the snapshot, and then it converted to this. How? Hello everyone, welcome back. This is one vlogger, and I hope all of you are fine, well, healthy. আৰু আজি মই কথা পাতিম ফটো এডিটিঙৰ বিষয়ে যেনেকৈ কেমেৰাত ফটো মোডত গৈ ফটো ক্লিক কৰি তাৰপিছত ডিফাৰেণ্ট ষ্টেজেছত ফটো এডিট কৰি এটা আউটপুট ওলায় এটা নৰ্মেল ক্লিক কৰা ফটোটোৰ পৰা ডিফাৰেণ্ট এনহেঞ্চ ফটো এটা ওলায় ঠিক তেনেকৈ মই আৰু আজি বেলেগ এটা মেথডত মই ফটো এডিট কৰাৰ কাৰণে মই চেষ্টা কৰিম মানে মই দেখুৱাব চেষ্টা কৰিম মোৰ লগত একচুৱেলি এটা ফ্লেট প্ৰফাইল ভিডিঅ' এটা আছে 1920x1080p হয় মানে ৰিজলিউশ্যনটো তেনেকুৱা হয় চ' অবভিয়াছলি তাৰ পৰা স্ক্ৰীনশ্বট মাৰিলে সেইখিনি ওলাব তাতকৈ বেছি ডাঙৰ নহয় ফটোটো চ' মই একচুৱেলি ডাঙৰ কৰিব বিচৰা নাই মই ছেইম ৰিজলিউশ্যন ৰাখিম বাট ফ্লেট প্ৰফাইলৰ একদম ল' কালাৰ প্ৰফাইলৰ পৰা কেনেকৈ এনহেঞ্চড এটা ফটো ওলাব পাৰি আৰু শ্বাৰ্প ইমেজ এটা ওলাব পাৰি মই সেইটো ডিফাৰেণ্ট ষ্টেজেছত আপোনালোকক দেখুৱাম চ' লেটছ বিগিন দিছ ভিডিঅ' এণ্ড হেং অন টু মাই ভিডিঅ' চ' হিয়াৰ উই আৰ চ' মোৰ লেপটপ স্ক্ৰীণত বৰ্তমান এটা ফ্লেট প্ৰফাইল ভিডিঅ' আছে এইটো ফ্লেট প্ৰফাইল ভিডিঅ' মোৰে ক্লিপ হয় প্লে কৰিছোঁ চ' ইয়াত মই জুচ খাই আছোঁ ইয়াৰে এটা জাষ্ট স্নেপশ্বট এটা ল'ম জুচ খাই থকা চ' স্নেপশ্বটটো লৈ মই সেইটো কেনেকৈ ল'ম মই সেইটো অ'পেন উইথ মই VLC মিডিয়া প্লেয়াৰ খুলিম VLC মিডিয়া প্লেয়াৰত গৈ যোনটো ফ্ৰেম লাগে মোক ফ্ৰেমটো চিলেক্ট কৰিম লাইক ছাপ'জ এইটো ফ্ৰেম দ্যাটছ ইট So right click kori I take the snapshot it's saved in my pictures and let's go there command T and here I have it like this photo edit 5 to 7 steps etu goi eta beleg photo ulabo screenshot tu loar bisot etu eneke ase yar bisot next jabo etu color common improve hobo next step to hobo alopman aru in kind of thing aru alopman color grade kori enuka eta greenish tone eta anisu and slight sharpness bahise yate and then next curve ere khelisu alopman shadow curves to upor loke uthaisu aru then next alopman contrast and sharpness and clarity bahaisu so next this is the step where I use my phone aru etu অকমান বেলেগ ধৰণৰ শ্যাডো ইফেক্ট এটা আছে এণ্ড দেন কামছ দিছ ফাইনেল ইমেজ এইটো ইমেজ একচুৱেলি ইয়াত মই গ্ৰীণ পুট কৰিছোঁ জাষ্ট টু ফেড আৱে দোজ আদাৰ নইজ কালাৰ নইজ যোনবিলাক থাকে সেইবিলাক গুচাবৰ কাৰণে মই গ্ৰীণ ইফেক্ট আনি দিছোঁ এণ্ড ইট লুকছ ট'টেলি ডিফাৰেণ্ট ফ্ৰম হোৱাট ইট ৱাজ বিফৰ নাও উই মুভ অন টু দি এডিট পাৰ্ট এডিট ষ্টেপ বাই ষ্টেপ কৰিম 7 ষ্টেপছত কমপ্লিট কৰিম ইয়াতে VLCৰ স্ক্ৰীনশ্বট এটা লৈ লৈছোঁ ৰিনেম কৰিছোঁ নম্বৰ 1 বুলি and number 2 number 3 number 4 number 5 number 6 number 7 এনেকৈ ডিফাৰেণ্ট ষ্টেপছত মই লেয়াৰিং কৰি ফটোশ্বপ ইউজ কৰি দেখোন এটা পৰ্চন আছে সেইখিনি মই মোবাইলত এডিট কৰিছোঁ তাৰ কাৰণে মোবাইলত লাইট ক্লিপ বুলি এটা এপ আছে সেইটো এপ ইউজ কৰিছোঁ ডেমো ভাৰ্চনটো সেইটো পোৱা যায় লাইক শ্বেডো ইফেক্ট এটা আছে চ' আগলৈ চালে আপোনালোকে গম পাব ইয়াত মই VLC এইটো ছেভ কৰি থৈছোঁ লেটছ ৰিনেম টু নম্বৰ 1 অ'পেন কৰিম উইথ এডব ফটোশ্বপ okay and waiting here it is let's go to filter camera raw filter and then here episode yat jam ami saturation okoman borham vibrance borham now you can see the color popping up tar episode contrast to slightly borhai dim etia sao etu milise na nai and of amar target is 8 so etu karone ako okoman saturation barhabo lagibo and nothing else we should do this kind of contrast is done color to barhaisu saturation barhaisu vibrance barhaisu like 60 63 and what rahisu and you can see some color patches out there here yate okoman color patches ase ei jaga khini color patches ase ekhini color patches gutetu actually color patches e bhorti hoy ase karon etu screenshot lua aisile aru indoor shoot asile and here it is done okay open korilu layer to khulile layer to khular pisot yate layer to select korim command j marim duplicate hole yaar pisot amar next target ki ami photo to yar pora loi jam enukwa loi ekaneke loi jam etu layer to jump filter camera raw filter and then preset কিছুমান আছে preset to use কৰিব পাৰি বা manually কৰিব পাৰি manually কৰিব গলে অকমান দীঘলীয়া হৈ যাব মই ডাইৰেক্ট preset ইউজ কৰিম preset to use কৰিম মই এনেকুৱা ধৰণৰ অকমান greenish preset এটা লম suppose এইটো okay now ইয়াৰে green to গুচাই দিম curves to খেলি আছে ইয়াতে অকমান preset কৰি দিম curves অকমান বেছি dark হৈ আছে এটো আমি ইয়াত সেট কৰিম darkness to
contrast কমাই দিম shadows অকমান কমাই দিম like towards the right okay kind of this we're set now the second layer etu asile etu hol first etu asile then next step etu ahilo ami next step ami etu ahilo number 3 episode ami etu jam etut ami curves okoman khelim and we duplicate this and let's do this number let's rename this to number 4 this is number 1 this is number 2 this is number 3 and this is number 4 okay juntu layer topot ase upor ase hetu layer view ase so let's go to filter and then camera filter again eto ekebarte koribo pari but step by step device keneke koribo pari and let's go to curves now select 3 points and just take this just a bit up tin okoman slide efale anim take the temperature just a bit towards the left so that it looks cool just a bit contrast borhai dim shadows okoman borhai dim whites slightly komai dim blacks we need blacks right okay clarity borhai dim so now we play with clarity sharpening to ami borhai dim jete sharpness borhai dim mar ki hobo ete bahut noise ahibo ei noise bilak luminance re ami noise reduction koribo parim bahut kini noise komi gol okay fit in view amar curves to akko okoman lagibo okay slightly let's see yes reds se thakibo oranges slightly red or fale loi ahim yellows slightly orange or fale loi ahim green slightly yellow or fale loi ahim aru aquas kind of towards the green and we attain that color of the greenish tint okay let's now go to this we'll play with the clarity again number 5 filter camera raw filter we play with the clarity first slightly towards the right logo show saturation let's increase it again to look it more promising vibrance slightly more high now blacks I want more whites slightly less shadows I want more highlights I want a bit less so we are almost there okay number 5 is done number 6 আমি শ্যাডো আনিব লাগিব শ্যাডোটো আনিবৰ কাৰণে মই মোবাইল ইউজ কৰিছিলো মোবাইলৰ লাইটলি এপ ইয়াতে মই স্লাইড ভিনিয়েটিং ইউজ কৰিছো অকমান সাইডত ভিনিয়েটিং অলপমান আহিছে মোৰ নিজৰ পাৰ্সোনাল চয়েছৰ কাৰণে লাইক ইউ ক্যান সি বিট ডাৰ্কাৰ হৈ গৈছে এই সাইড বিলাক কৰ্নাৰ বিলাক ডাৰ্কাৰ হৈ গৈছে মই ফোনত ফটো লৈছো আৰু ইয়াতে ফটো এডিটিং এপছ ইয়াৰ ভিতৰত মোৰ লাইটলি পুলি এটা আছে এই লাইটলি পট মোৰ অপচনটো পাইছিলো একচুয়ালি শ্যাডো অপচনটো লাইক তাতে ভিতৰত ফিল্টাৰছত আছিল সো মই এই ফিল্টাৰ মানে ওভাৰলে বুলি কয় একচুয়ালি ফটোটো অলৰেডি ওপেন কৰিছো ইয়াতে মই ম্যাজিকুল টিপি অকমান স্লাইড বাৰটো অলপমান লৈ যাম 50% কাইন্ড অফ নিয়াৰ টু 50% অৰ 50% অলপমান ডিফাৰেন্ট হ'ব ইয়াৰ পিছত মই কি কৰিম ওভাৰলে এই স্ক্ৰল কৰি ওভাৰলে যাম ওভাৰলে গৈ ইয়াত আছে শ্যাডো ব্লাইন্ডছ বুলি আছে ইয়াত ব্লাইন্ড বুলি কয় সো এইটো ইউজ কৰিব পাৰো বাট আৰু এটা আছে ইয়াতে স্কাই নহয় ফিল্টাৰ্স নহয় ম্যাজিক নহয় স্পাৰ্কল নহয় ওভাৰলে তো পালো আমি তেনেকে আৰু এটা আছে জাস্ট where was that looks okay ইয়াত আহিম লুকছৰ ভিতৰত golden yeah we find that so we use this filter purato use nokoro ami common use korim slightly warm হৈ গল now let's do this done and export and jpeg export saving photo success now we take it back to the computer okay the image edu juntu image ase save hoise edu bahut small hoise moi enlarge kori lesu mano na pate quality but common fatibo okay done so edu asile etu pisot hol jetia shadow tint to use korilo etu hoi gol number 6 let's do that rasterize layer okay done duplicate kori lesu number 7 it becomes number 7 okay etu filter camera raw filter okay there it is next আমি যাম fx cut grains add korim size kind of smaller size basically prefer korim rough they should be rough not very rough too grains both basically is slightly commanding now what happens with this grain so মই tactical কথা কৈছিলো
এই গ্ৰেইনটো ইউজ কৰিলে যোনবিলাক কালাৰ নইজ আছিলে বা ফাটি যোৱা তেনেকুৱা নইজ আছিলে পেটচেছ আছিলে সেই পেটচেছবিলাক ভিজিবল নহয় বেছি এই গ্ৰেইনছেৰে সেইটো বস্তু মাৰ্জ আপ হৈ যায় এণ্ড ইট লুকছ বেটাৰ আৰু মই গ্ৰেইনটো প্ৰিফাৰ কৰোঁ চবৰে ইটছ আৰ্ট ইজ ছাবজেক্টিভ চবৰে বেলেগ বেলেগ প্ৰিফাৰেঞ্চ থাকিব পাৰে বা বেলেগ বেলেগ চইচ থাকিব পাৰে মোৰ চইচ এইটো মই এইটো ভাল লাগে এণ্ড আই এম জাষ্ট done with this okay and there we go so here we go from here we come this and then number 3 4 5 6 7 so here we go and file let's save this command shift s and then let's say this edited okay juice done JPEG I want this to be JPEG save okay done it's saved now let's see and we see this difference snapshot it was and then we find this it becomes like that human difference there's a heavy difference in this you can see that kind of অলপমান লৰিছে kind of frame কিছুমান but দেখাওতে change হ'ব পাৰে but look at that drastic change so there we go and wrap up so that's it guys I'm done for today and I hope you like the video আৰু যদি সঁচাকে ভাল পাইছে ভিডিওটো তেতিয়াহ'লে লাইক কৰিব আৰু তলত কমেন্ট সেকশন জনাব কি ভিডিও আপোনালোকে বিচাৰে বা ইয়াতে এই ভিডিওটো চাই কেনেকুৱা ধৰণৰ ফিল হ'ল সেইটো বস্তু কমেন্ট সেকশনত নিশ্চয় জনাব তেতিয়াহ'লে মই ইন্টাৰেক্ট কৰিব পাৰিম আপোনালোকৰ লগত আৰু এতিয়া টাইমটো কিমান হ'ল 12:15 so 12:15 যদি হ'ল like 12:15 am আৰু আমি নেক্সট ভিডিওত লগ পাম তেতিয়ালৈকে আপোনালোকে you stay healthy well and healthy and keep sharing love and watch other videos you can go through other videos of mine মানে মোৰ কিছুমান বেলেগ বেলেগ ভিডিওছ বনাইছোঁ ফাৰ্ষ্টলি ইংলিছত কিছুমান ভিডিওছ আছিলে সেইবিলাক চাই জনাব অকণমান ব্লগিং চগিং ক'ৰবাত গৈছিলোঁ জেগা ফুৰিছিলোঁ সেইবিলাকত গৈছিলোঁ so you can go through all those videos and hit like comment and share and you can do whatever you want with those videos but no plagiarism please okay so saying this I want to say goodbye and take care and I'll see you in the next video see you ciao